Hello mga idol! Welcome po sa probinsya ng Cebu. Ang probinsya ng Cebu ay mayroong 53 na mga lungsod. Nangunguna dito ang Alcantara, Alcoy, Alegria, Aluginsan, Argao, Asturias, Badian, Balamban, Bantayan, Barili, Bogo, Bolhoon, Borbon, Carcar, Carmen, Catmon, Cebu City, Compostela, Consolacion, Cordova, Daang Bantayan, Dalaguete, Danau City, Dumanhog, Hinatilan, Lapu-Lapu City, Liloan, Mactan Airport, Madridejos, Malabuyok, Mandaue City, Medellin, Minglanilla, Mualbual, Naga, Oslob, Pilar, Pinamungahan, Poro, Ronda, Sambaon, San Fernando, San Francisco, San Remigio, Santa Fe, Santander, Sibonga, Sogod, Tabogon, Tudela, Toledo, Tabuelan, Tuburan. Kung nagustuhan mo ang videong ito, paki-subscribe po sa channel ko. Salamat!